الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла, къинхетам хуьлда бусалба вежарий, бусалба вежарий массарна. Вай тховса рогӀера пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, беркате хила долуш долу хьадис хьахор ду. И хӀун хьадис ду аьлча, тахана дуьнен чохь дехаш долу адам, хӀокху дуьнен чу ваьлла волуш волу стаг а, зуда а, хӀокху дуьнен чуьра дӀа араваллалца, юха вала а велла, Далла дуьхьал иза дӀаваххалц, хӀокху дуьненан кийрахь иза мел ву, цунна сингаттамаш Ӏитталур бу цунна тӀе, халонаш Ӏитталур ю, халахетарш хир ду, цатемаш хир бу. ТӀаккха гӀайгӀа, бала, массо а оцу белхашкахула чекхдала дезаш ду хӀора адам. ТӀаккха вайга ца кхаьчча ца долуш долу, вай кхочур долуш долу хӀуманаш ду уьш. Бакъду, оцу вайна тӀе кхочуш хила долуш долчу оцу хӀуманашна вай собаре хилчи, Дала вайна цу дуьхьал деш даккхий диканаш ду. Абу ХӀурайрат, радияллаху Ӏанху, Дела реза хуьлда цунна, дийцина долуш долчу хьадисехь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «ما يصيب المسلم من نصب ولا وصب ولا هم ولا حزن ولا أذى ولا غم». Цхьана бусалба стаге кхочур ма дац хьуна боху бала, сингаттам, гӀайгӀа, тӀаккха хало, цамгар, цхьана заман чохь хьуна тӀе а деана, дӀадолуш долуш долу, сингаттаме долуш долу, халоне долуш долу хӀума хилийла иза, я дуккха замангахь хьоьца болчера дӀа ца къаьсташ хьабахьаш бала хуьлийла иза, масалан. Милла долуш долу, хьуна тӀекхочуш долуш долу хӀума боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хало, гатто, цамгар, сингаттам, гӀайгӀа, бала. И кхочур ма дац цхьана бусалба стаге, حتى الشوكة يشاكها, хьан когах Ӏотталуш долуш долу къохцӀулг Ӏоттаделла а. Царах хьуна цхьа хӀума тӀе ца кхочу, цхьа а вуьсур вац боху маьӀна ду цуьнан. Когах къохцӀулг Ӏоттаделла а, бала, сингаттам ца кхочу вуьсур вац хьо. Иза Ӏоттаделла а хьуна тӀе бала, сингаттам кхочур бац хьуна, нагахь санна хьо собаре хилахь, хьо Далла хастам беш хилахь. Алхьамдулиллах, везан Дела, хастам бу хьуна. Хьоьгара ду-кх хӀара ша дерриге а аьлла, хьан ницкъ кхачарца, хьан пурбанца, хьуна хаарца, хьуна гарца ду-кх хӀара, везан Дела, аьлла, хьо собаре хиллачул тӀаьхьа, إلا كفر الله بها من خطاياه. Хьуна тӀе Ӏитталуш долуш долчу оцу хӀуманаш бахьана долуша, Дала хьуна тӀера кегий къинош Дала дӀадайина, царна кафарат хилла бен кхочур ма дац хьоьга иза. Милла болуш болу хьоьга богӀур болуш болу бала, сингаттам, гӀайгӀа, цамгар, хало, тӀаккха дег Ӏовжам, хьатта хьан когах Ӏотталуш долуш долу къохцӀулг Ӏоттаделла а хьуна хуьлуш йолу, тӀаккха лазам хьуна хуьлуш болу, хьуна хуьлуш болу сингаттам. И къохцӀулг Ӏоттаделла а хьуна хуьлуш болу сингаттам хир ма бац хьуна, Дала хьан къиношна кафарат диний бен боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела вайн тӀе кхочуш хила долуш долчу хӀуманашна собаре а хилла, Далла хастам беш вай чекхдовлахь, кхана догӀу долчу къематдийнахь АллахӀ Дала цу дуьхьал дуккха даккхий диканаш дина карор ду вайна. Дала вайна тӀера дийнахь-буса вай дукха летош хила долуш долу къинош, оцу къиношна АллахӀ Дела тӀаккха гечдина карор ду вайна. Бакъду, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна хьехнарг хӀун ду? ДоӀа деш заман чохь, везан Дела, дуьненахь а, эхартахь а маршо лолахь бохуш, маршо, паргӀато, тӀаккха еха аьлла-кх вайга Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела АллахӀ Деле вайна маршо а оьхуш, сингаттамах, балех, цамгарех, лазарх, тӀаккха гӀайгӀанах, массо а хуьлуш болчу цатемех АллахӀ Деле вай хьалха дитар а доьхуш, вай маьрша дитар а доьхуш, тахана дуьненахь а, кхана догӀу долчу къематдийнахь хир болуш болчу балеха а вай хьалха дитар, маьрша дитар а доьхуш, АллахӀ Деле доӀанаш деш хила дезаш ду вай. Бакъ ду, тӀаккха вайна оха дуьнен чу цул тӀаьхьа тӀе ца деча ца долуш вайна тӀекхочуш долуш зулам вайна хьан тӀекхаьчна даьллачул тӀаьхьа, вай собаре а хилла, вайгара вай собар дӀагучудаьккхинчул тӀаьхьа, АллахӀ Дала вай къиношна гечдеш, вай къиношна каффарат деш, тӀаккха вайна цу дуьхьал даккхий диканаш дина карор долуш ду-кх вайна. Веза сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала массо а бусулба нах дуьненахь а, къематдийнахь а маьрша буьтийла. Массо а бусулба нехан дахар Дала беркате а дойла, маьрша а дойла, эхна а дойла. Дала вайна кхачаза а ца баьлла, вайна тӀекхочуш хила болуш болу бала а, сингаттам а, гӀайгӀа а, Дала цу дуьхьала Ша реза волуш долчу собарца цунна дуьхьал хӀиттар а, цунах чекхдовлар лойла вайна. Оцу собарца вай чекхдевлчи, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна дийцина долуш долчу оцу даккхийчу диканашка Дала кхача а дойла-кх вай. والحمد لله رب العالمين.